naman ang wish na yan. Mukhang ano? Tayo! Very good. Pakita mo natin yung lagyan dito. Di, huwag na. Parehas lang yan. Doon lang. Ilagay mo lang yan dyan. Ayan. Kain na. Kain na kayo. Sige, kain na. Dapat Kain na daw. Makainip po ano? Kain na. Di man daw in-invite ni... Sabi daw ni Judy. Jenjen. Sabi ni Judy, di naman daw in-invite si Jenjen. Kanya ng pagkalit. Sabi ni Judy daw. Kunuha mo kung pinggan ni Lola. Baliktad. Ante! Oh! Ante, ipagkala ako nang wala. Sigan ka. Pilo kayo. Masik. Dali lang. Ito, tinidoro. Laki na. Nina, nag-happy birthday kami. Well. Fried chicken, barbecue. Tama ako. Sa akin to. Mamaya. Ang pansit, paubos. Ang spaghetti, nauubusin pa lang. Bamak. Sige, Mak. Nahina. Hinay lang, Mak. Matapon yung kain mo. Kasi si Genjen. Si Bolo. The busy mother. And Lola. Matapon si Genjen. Sitting. Kinuha niyo ng plato si Lola? Si Lola. Birthday celebrant. Birthday girl. The boy. Naluto na, Mac. Ito, Mac, iba, hindi pa naluto. Iba, Uy, Mac. bakit si BJ? Wala pang pagkain. Bigyan mo. Si BJ, dinala niya yung pagkain niya. Utak ka. Mautak yan. Oh, yung... Maunang, ano, mga... Hindi ka magdaddy to? Kanana. Dali, bigyan kita. Bigyan lang, gano'n. Bigyan ko sinano. Badang. Op, dahan-dahan. Birthday boy. Birthday boy. Anong masasabi mo sa birthday mo? Happy birthday, Alpha. Happy birthday, Alpha. Marcy, anong masasabi mo sa birthday ni Ate Alpha? Super saya. Happy birthday, Alpha. Ante. Happy birthday, Alpha. Happy birthday, Alpha. Mapalingin mo. Happy birthday, Alpha, man. Mamaya, anak, mamaya. Mama cake. Mama cake. Sabi daw dito yung bike. Kain ka, te. Ano masabi mo sa birthday ni Alpha Lalay? Happy birthday, Alpha. Jenna, uy, kumakain na si Jenna, tahimik ka. Happy birthday, Alpha. Ah. Jenna. Makmak, pang ilang round na yan? Ah. Uy. Special ah. Tupegi. Hindi pansiyete. Special ka ha. Sinandukan ka pa ni Makmak ha. Uy. Nambutukan ko rin naman si BJ. Uy. Kasi walang hotdog, walang barbecue, walang barbecue.